Mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp, êdei dua thŭn hlue ngă anôk bi hmô brŏng kar êa doh kơ dŭm gŏ asei hdĭp ti djiêu hnoh krông Sêrêpôk. Boh nik hŏng mnuih ƀuôn sang ti ƀuôn Jơ̆ng Lăn, xã Krông Ana, kdrêč Ƀuôn Đon, čar Dak Lak. Bruă anei ba wĭt leh klei tŭ dưn. Mơ̆ng anăn lŏ mâo leh lu gŏ asei ti dŭm ƀuôn mkăn hlăm xã bi mlar hlue ngă msĕ. Sui thŭn hŏng anei leh, mnuih ƀuôn sang ƀuôn Jơ̆ng Lăn mưng leh hŏng klei yua êa krông Sêrêpôk, pioh yua hlăm klei hdĭp aguah tlam ti gŏ asei pô. Dŭm thŭn giăm anei, kyua mâo dŭm klei amâo jăk mơ̆ng dŭm knơ̆ng phŭn pui ran hŏng êa hlăm hnoh krông, snăn êa krông Sêrêpôk găn kơ ƀuôn amâo dưi hđoh đuĕ ôh. Mguôp mbĭt djah djâo mơ̆ng klei hdĭp, bruă knuă ti djiêu hang krông tuh hwiê. Snăn êa krông čhŏ čhan leh kčam êdi. Lu gŏ asei hlăm ƀuôn ktĭr leh ƀăng êa, ƀiădah knŏng dưi yua kơ boh bil čhum ao, anei hgei đuč, kyua êa ƀâo bring. Mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn blei êa hlăm thŭng, pioh yua kơ klei huă ƀơ̆ng. Kyua ênoh prăk blei êa doh yua liê lu, snăn lu gŏ asei lŏ wĭt yua êa krông pioh yua kơ huă ƀơ̆ng. Thŭn 2018, mâo klei đru mơ̆ng knơ̆ng bruă bi ala kơ ala čar Canada, mâo anôk kriăp pioh, leh anăn mđĭ kyar ngăn kdrăp êa jua. Dŭm gŏ asei ti ƀuôn Jơ̆ng Lăn mâo đru ngă mkra brŏng kar êa doh, leh anăn mkŏ mjing sa êpul hlue ngă mâo 10 gŏ asei. Ti anôk bi hmô anei ba wĭt boh tŭ dưn, mra bi mlar hlue ngă ti dŭm boh ƀuôn mkăn dơ̆ng. Gŏ asei aduôn Ngân khăng yua êa krông pioh tŭk kna êsei djam mnei hgei. Kyuanăn khăng mâo dŭm klei ruă msĕ si ruă ală hrah, dŭm mta klei ruă hlăm klĭt kliêng, ruă tian prôč. Mơ̆ng mâo đru ngă mkra brŏng kar êa, gŏ asei aduôn mâo leh êa doh yua ti grăp hruê, leh anăn asei mlei mâo klei suaih pral hĭn. Klei si thâo, anôk bi hmô anei êlưih ngă, ba yua dŭm mta mnơ̆ng êlưih duah, msĕ si boh tâo êga, hdăng, čuah. Brŏng kar êa yua mơ̆ng 3 truh 4 mlan mra rao bi mdoh sa bliư̆, snăn êa mâo klei doh jăk nanao. Gŏ asei aprŏng khăng yua êa anei pioh huă ƀơ̆ng hlăm gŏ asei. Mâo yua mơh nước sạch nă, đều đều mơh dăm ah. Ƀuôn sang prŏng. Yua leh mơh dơ̆ng bi mlih leh mơh čuah đa, dăng đa dơ̆ng bi mlih 4 thŭn anei yơh mâo yua. 4 thŭn anei yua nanao yơh dôk nước sạch nă dăm ah. Kar êa siam mơh. Yua prŏng yua nanao lah boh mnơ̆ng mnuă, rơ mnơ̆ng mnuă, kna asei lah dăm. Kna asei anei. Ngă djam, boh mnơ̆ng mnuă siam ai. Prŏng yua nanao. Gŏ asei aduôn Kuñ msĕ mơh, êlâo dih gŏ asei aduôn ktĭr leh mơh ƀăng êa, ƀiădah êa mâo bring. Snăn amâo dưi yua ôh, gŏ asei aduôn Kuñ lŏ wĭt yua êa krông hlăm klei hdĭp aguah tlam. Mơ̆ng mâo đru ngă mkra anôk ba êa doh yua mbĭt kơ mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn, ti lăn gŏ asei aduôn mtam. Gŏ asei aduôn Kuñ mâo leh êa doh yua ti grăp hruê hruê. Mơ̆ng anăn klei suaih pral asei mlei mơ̆ng dŭm čô mnuih hlăm gŏ asei ăt jăk hĭn mơh. Ară anei mâo êa doh jăk yua kâo hơ̆k mơak snăk yơh, hmei amâo lŏ yua êa krông msĕ si êlâo dih ôh. Mâo êa doh anei, gŏ asei hmei ăt mhrŏ ƀiă mơh prăk blei êa pioh tŭk kna asei djam, knŏng luč prăk blei êa mnăm aguah tlam đuč. Kyua mâo êa doh jăk yua, klei suaih pral asei mlei dŭm mnuih hlăm gŏ asei mâo mđĭ hĭn mơh, hrŏ leh klei ruă tian prôč, ruă ală msĕ si êlâo dih. Êdei dua thŭn hlue ngă, anôk bi hmô brŏng kar êa mâo ba wĭt leh boh tŭ dưn. Dŭm gŏ asei mkăn hlăm ƀuôn akâo mkŏ dưm leh mơh brŏng kar êa doh, leh anăn mâo leh mơh hdră bruă đru pioh pŏk prŏng hĭn anôk bi hmô anei kơ mnuih ƀuôn sang. Ară anei amâo djŏ knŏng ƀuôn Jơ̆ng Lăn đuč ôh, ƀiădah anôk bi hmô anei lŏ mâo bi mlar ti ƀuôn Êa Rông, Alŭ, Thống Nhất dơ̆ng. Mơ̆ng 10 gŏ asei hlue ngă tal êlâo, ară anei đĭ leh êbeh 40 gŏ asei hlue ngă. Mâo knŭk kna đru mkra brei anôk kar êa doh, anăn hĭn anăn ƀuôn sang amai adei gơ̆ thâo klei yua, čiăng kơ êa doh yua brei suaih asei mlei mâo anôk kna asei djam, boh mnei doh, anăn yơh hĭn anăn ƀuôn sang gơ̆ djăp amai adei gơ̆ thâo yua êa anei hơăi anei hĭn. Anôk bi hmô brŏng kar êa doh dưi đru leh mnuih ƀuôn sang msir klei dleh dlan kyua kƀah êa doh jăk yua. Mbĭt hŏng anăn, mơ̆ng ba yua anôk bi hmô brŏng kar êa doh anei, đru mđĭ hĭn leh năng thâo săng kơ mnuih ƀuôn sang, leh anăn mnuih ƀuôn sang ngă jăk hĭn bruă kriê dlăng ngăn kdrăp êa jua, leh anăn kriê mgang klei doh jăk war riêng gah.